Оьзденлигинг, оьзегинг къайда къалгъан? Къумукъ халкъым сагъынып оьлюп къалгъан. Гьаким болуп олтурсанг, уьстюнге къумукъ гелсе, ана тилинг унутуп, орус тилде сёйлейсен, къуллукъ этме сюймейсен. Еринги тас этмеге нече де сен къоркъасан, еринги тас этмес учун миллетинги сатасан. Къумукъ халкъым бар дюньягъа чачылгъан, Дагъыстанда чёплеме къумукъ къалгъан. Шо къалгъан къумукъларда бир-бирин олар тутмай, бири бираз оьр болса, гюллеп оьр болма къоймай. Шо къалгъан къумукъларда миллетине арт бере, къуллукъ этме кёп гёре, миллетин ерге ура, къумукъ халкъым, сагъа не болуп тура? Оьзденлигинг,